Так, значит, глядзіце, для того, каб дапамагчы новым удзельнікам далучыцца да калектыва, уліцца ў нашу супольнасць, мы праводзім такі цыкл сустрэч, і сёння трэцяя сустрэча. Для того, каб вот вы маглі пазнаёміцца з нашымі дабрачыннымі праграмамі, з нашымі там парадкамі, традыцыямі, звычаямі нашай супольнасці. Вот сёння трэцяя сустрэча, як у нас прымаюцца рашэнні. І я вам раскажу пра тое, якая у нас ёсць сістэма прыняцця рашэнняў, як яны прымаюцца, чаму менавіта такія рашэнні, а не іншыя, і чаго мы хочам дасягнуць, калі прымаем і выконваем такія рашэнні. Таксама, калі хопіць часу, мы яшчэ пагаворым пра наш маральны закон, а калі не хопіць часу, тады мы пра яго пагаворым уже наступным разам. Так, значит, глядзіце. То есть вот раней мы уже разглядалі два пытанні. Это размеркаванне дапамогі, то есть як прымаецца рашэнне, каму даць дапамогу, каму не даць, каму даць больш, каму менш. І вот это вот рашэнне, іх прымае камісія по размеркаванню. І агульнае правіла такое, што калі дапамогі прывезе шмат, то могуць атрымаць усе жадаючыя. А калі мала, то тады только члены супольнасці, і падрабязна про это ўсё можна паглядзець вот по этой вот спасылке. І другое пытанне мы уже разглядалі на мінулых сустрэчах, это членство ў супольнасці, каго прымаюць, каго не. І таксама падрабязнасці ёсць вот по этой спасылке, якую вы бачыце на экране зараз. А сёння мы трохі пагаворым пра замежныя паездкі, а таксама пра такую глобальную сістэму прыняцця рашэнняў. І давайте наступная старонка. Значит, першае правіла, чаго мы хочам дасягнуць. Это вот, тут будуць некалькі ілюстрацый таких. Там была папярэдняя ілюстрацыя, это вот йогурт і сырочки глазированные. І вот калі прыходзіць такая вот дапамога, яе вельмі многа, і яна скарапорціцца, яе трэба хутчэй раздаць, тады, ну, дзявацца няма куды. Яе могуць атрымаць усе, хто паспее, хто даслаў дакументы заранее, хто трапіў у ведамасць, і кожны, хто выканаў вот эти вот такія папярэднія умовы, ён можа прыехаць і атрымаць, ці калі зараз вот у умовах каранціна, то мы развозім да пад'езда, то ён можа атрымаць. А калі дапамогі мала і калі яе няма такой неабходнасці хутчэй раздаць, тады яна можа палежаць, тады ўсё ж такі яе атрымліваюць только такія пастаянныя ўдзельнікі. І як стаць пастаянным удзельнікам, таксама у нас уже была такая размова про это, і сёння мы таксама еще трохі закранём, што як стаць, мы дапамагаем усім, напісана ў нашым маральным законе, а найперш сваім. І вот што трэба для таго, каб стаць у нашай супольнасці сваім. Далей. Значит, вот это вот фотка с Румынии. Некалі вот мы ездили в такую вот поездку, и вот для иллюстрации я взял этот фотаздымак. І калі размова ідзе пра замежныя паездкі, то у іх ёсць тры мэты. Так, а кто-нибудь ёсць тут, хто ўжо ездзіў раней? Наталья? Ведаеце, якія тры мэты ёсць у нас у ўсіх паездак? Значит, глядзіце, одна з іх тимбилдинг. Что такое тимбилдинг? Это американское слово, якое абазначае ў перакладзе на нашу мову, это навучанне дзейнічаць разам. Это навучанне, каб мы не кожны сам по сабе, а маглі вот камандай разам нешта адзін аднаму дапамагаць, адзін аднаго дапаўняць, скажем так. І вот тимбилдинг, навучанне дзейнічаць разам, это ёсць адна і першая мэта нашых замежных паездак. Другая – это асабісты рост кожнага удзельніка як лідара. Што маецца на ўвазе? Што сёння ты едзеш як удзельнік у паездку, на наступны раз ты уже дапамагаеш кіраўніку групы арганізоўваць эту паездку, і на трэці раз ты ўжо сам гатовы арганізоўваць эту паездку, весці перамовы з партнёрамі. Всё вот это вот асабісты рост кожнага удзельніка як лідара, это таксама ёсць адна з мэтаў усіх нашых замежных паездак. Ну і трэцяе – это новыя кантакты для новых паездак. Калі мы прыязджаем там на нейкую сустрэчу міжнародную, то там звычайна там 5-6 каких-нибудь команд, бывает 10 и 12 могуць быць там, ну, гледзячы, якая сустрэча. І вот, прыехаўшы туды, мы знаёмімся з новымі сябрамі, заводзім новыя кантакты для таго, каб яны запрашалі нас прыязджаць. А таксама мы іх запрашаем, каб яны прыязджалі да нас. Разумееце? І вот тры гэтыя мэты: тимбилдинг, асабісты рост кожнага удзельніка і новыя кантакты. Вот это ўсе тры мэты мы хацелі бы дасягнуць праз удзел у праграмах замежных абменаў. І калі рашэнне, яно дапамагае дасягнуць этой мэты, значит, оно правильное. А калі рашэнне не дапамагае, то, значит, яно дрэннае, і яно не прымаецца. Калі разумееце мяне, то пастаўце таксама плюсікі ў чат. І задавайце пытанні, калі не зразумела нешта. Так, добра тады. Это мы гаварылі пра замежныя паездкі. А зараз давайте трохі паговорым, што мы хочам дасягнуць праз дабрачынныя праграмы. І вот у вас на экране зараз вы бачыце такую піраміду патрэбнасцей. І вот все, чего мы хотели дасягнуць, оно укладается в эту вот пирамиду. И в основе этой пирамиды это материальные такие вот потребности, это ежа, одежда. И для этой базовой потребности у нас есть и дабрачынная гуманитарная дапамога, это и продукты, гаспадарчыя товары, адзенне, компьютер у кожную хату. Это для того, как вот это вот самая базовая головная потребность, что поесть, что апрануться, и она была задаволена. Другая – это безопасность, адсутнасць нейкіх такіх страхаў, адсутнасць нейкай такой трывожнасці, скажем так, супакой. І для этого таксама мы нешта робім. Існуе, напрыклад, там юрыдычны аддзел, который дапамагае вырашаць нейкія складаныя пытанні. Ёсць маральная падтрымка, ёсць падтрымка псіхолага. І таксама вот для таго, каб вы адчувалі сябе ў безопасности, таксама мы нешта робім. Если уже на то пошло, калі у вас ёсць нейкая небяспека і вам нешта пагражае, то вы можете, ну, уже на самый крайний выпадак, когда запросить кого-нибудь там с братоў, хто прыйдзе і там пагаворыць там, з кім трэба. І мне самому прыходзілася прыязджаць да людзей дадому, з суседзямі размаўляць, і по-разному. Наступнае – это прыналежнасць да супольнасці, і тут вельмі у нас добра это вырашаецца. То есть у нас ёсць заўсёды нейкія стасункі такія блізкія, ёсць розныя сустрэчы, ёсць розныя мерапрыемствы не только ўнутры нашай супольнасці, але і з рознымі цікавымі людзьмі, там і з пісьменнікамі, з навукоўцамі, і з чыноўнікамі, і з дыпламатамі, і, ну, вельмі вялікі круг такі вот стасункаў у нас. І калі вы цікавіцеся там, вы хацелі бы прыналежаць да нейкага такога вот круга, то вы вельмі лёгка ўваходзіце в гэты круг праз удзел у нашай супольнасці. Наступнае – это вот два этих вот узроўня, это такая павага. У нас заўсёды вас будуць паважаць, ніхто не будзе вас ніколі неяк там прыніжаць, неяк ганьбіць, но наадварот, вам будуць дапамагаць, усе будуць умовы ствараць для вас, каб вы дасягнулі поспеху, і усе ваши заслуги будуць, конечно ж, прызнаваць і ніколі не будуць іх обесценивать. І для роста вашей вот кампетэнтнасці, для новых ведаў, новых таких вот нейкіх магчымасцей, это вот усё будзе таксама, это у нас все магчымасці для этого ёсць. І вот недавно мы, сколько, месяц тому назад, может, 2 месяца, адчынілі курсы замежных моваў, і я калі ўбачыў, які пачаўся ажыятаж, колькі людзей хацелі б туды запісацца, то я зразумеў, што, відаць, вот эти вот усе базовыя ўзроўні уже у нас задаволеныя, і людзі зараз хацелі бы уже перайсці на новы ўзровень і свои пазнанні, нейкія веды палепшаць. І про это мы таксама трохі далей про это пагаворым. Прыгажосць, гармонія, таксама, як у савецкія часы казалі, Красиво жить не запретишь, конечно, трэба жыць прыгожа, і пра это таксама трохі паговорым. Вот мне вельмі падабаецца, што у нас есть праграма міжнародных абменаў, что у таких прыгожых месцах мне даводзілася пабываць, там і вадапады, всякие пальмы, і мора, там і горы, вельмі прыгожа. І вот эта вот такая патрэбнасць у прыгажосці, яна таксама задавальняецца і праз вот эти вот замежныя паездкі. І апошні такі найвышэйшы ўзровень — это самарэалізацыя, выкананне таго предназначения, для чаго мы наогул прыйшлі на эту зямлю, для чаго мы жывём. І вот мэта наша — это вот каб у кожнага удзельніка нашай супольнасці усе тыя вот патрэбнасці, пачынаючы ад самых базавых матэрыяльных і да самых высокіх духоўных, каб яны задавальняліся. Глядзіце, калі мы гаварылі пра навучанне, то ў нас ёсць вот школа замежных моваў, зараз уже з'явілася. І ўжо там ёсць тры групы англійскай мовы, ёсць, что там еще, итальянская з нуля, ёсць польская сумесна з польскім партнёрам і іспанская, дзе выкладчык вядзе з Калумбіі. Што яшчэ? Ну, напэўна, ўсё, да? Школа замежных моваў. Значит, можна арганізоўваць, калі ёсць, пакуль што это разавыя такія кансультацыі, асабістая група, такі заняткі ўсё няма. Але калі ёсць неабходнасць, то мы можам запрасіць. У нас ёсць у нашай супольнасці некалькі людзей з псіхалагічнай адукацыяй, і яны могуць весці заняткі па дзіцячай псіхалогіі і па падлеткавай псіхалогіі, па выхаванню, па вырашэнню розных там складаных сітуацый. І калі такое жаданне ёсць, то можна записываться і атрымліваць такое навучанне. Можна базавыя нейкія юрыдычныя веды, медицинскія веды, там першая дапамога. Таксама ёсць такі как бы абмен досведам, скажем так, по рукоделию, шыццю, вязанию крючком, такие вот па стрыжцы, кухне, там и блюдах розных смачных, фото, відэа, шмат яшчэ чаго, была б только цікавасць. Таксама ёсць некалькі навучальных праграмаў, у якіх мы удзельнічаем і якімі мы карыстаемся, у тым ліку і замежныя з іх, а некаторыя ёсць і тут, а некаторыя ёсць змешаныя, што частка заняткаў праходзіць тут, а апошні, допустим, фінальны занятак, он адбываецца дзе-нибудь там у Польшы ці ў Літве. Вот такія ёсць праграмы. І для навучання, для павышэння сваёй кваліфікацыі вельмі шмат магчымасцей, і удзельнічайце. Праграма аздараўлення бацькоў і дзяцей. Таксама тут вот эти праграмы обмена, скажем так, это для дарослых ці для подлеткаў. То есть там самы малы ўзрост, калі можна ехаць, это с 13 год. А калі мы хочам ехаць усей сям'ёй і з малымі дзецьмі, тады мы робім трохі па-іншаму. То есть знаходзім недзе месца, дзе можна спыніцца за бесплатно, дамаўляемся, шукаем, хто бы нам заплаціў за дарогу, заправіў машыну, напрыклад, шукаем, дзе якія прадукты, з якіх мы можам там есці зварыць, і едзем туды, і мы там самі павара, самі вожатыя для сваіх дзяцей, самі іх там з імі займаемся, самі уборку робім. І вот такія праграмы сумесна бацькоў і дзяцей таксама яны чакаюць вас. Прэс-служба, праца са сродкамі масавай інфармацыі — это пра тое размова, што калі мы хацелі бы неяк уплываць на сітуацыю ў нашай краіне, каб яна мянялася у інтарэсах, скажем так, сям'і і дзяцей, то вот адзін з такіх спосабаў — это рыхтаваць і друкаваць матэрыялы ў прэсе для таго, каб нейкія даносіць да грамадства нейкія такія, как сказать, ідэі, у которых мы зацікаўлены, скажем так. Творчыя праграмы, пра это, напэўна, трохі іншым разам пагаворым, але каб вы ведалі, што ў нас ёсць творчыя праграмы. Праграма падтрымкі дзяцей, моладзі, ну і дарослых таксама, у якіх, ну, таленавітых, скажем так, дзяцей, таленавітай моладзі, таленавітых дарослых. Ёсць вот такія вот творчыя праграмы. Так, для чаго это ўсё? Для чаго мы этим усім займаемся? Нам што, няма чым заняцца, вы думаеце? Ну, напэўна, не. Ёсць чым займацца. У мяне ў самога 9 дзяцей, ёсць і работа, і служэнне царкоўнае, і сям'я, і агарод, ёсць чым займацца. Але чаму мы Яшчэ знаходзім час для того, каб займацца ўсімі вот этими вот программами. И не только для сябе их организовывать, але еще и для іншых людей. И давайте про это таксама трохі поговорим. Для чаго это все? Значит, вот паглядзіце, калі ласка, наша картина будучыні. Что мы хотели бы дасягнуць? Мы хотели бы, каб было много гарманічных, радостных сем'яў, которые жывуць яркім, насычаным жыццём. Тыя, у каго яшчэ няма сям'і, тыя атрымліваюць магчымасць жаніцца ці выходзіць замуж. У сем'ях лад, гармонія. Мужья любяць сваіх жанчын, жоны любяць мужей, дзеці паважаюць бацьку і маці, родители любят дзяцей, сем'і ні ў чым не маюць ніякай нестачы, для людзей з інваліднасцю ёсць кваліфікаваная дапамога, рэабілітацыя, і ў кожнага ёсць вольны час для лучнасці і добрых учынкаў. Разумееце? Вот год тому назад кіраўніцтва приняло такое вот решение, что вот на ближайших 5 год вот это будет нашим приоритетом. И глядите еще, вот зверните увагу на что у некоторых из нас есть мара. Так можно сказать, что, может, и у кожнага есть. И часто она не исполняется, потому что мы обязаны кожен день ходить на працу, вырашаць нейкія бытавыя пытанні, есці варыць, уборку ў хаце рабіць, а до выканання мары руки так і не доходят. І якія б там не былі нашыя мары, то наша супольнасць бачыць сваю задачу ў тым, каб дапамагчы адзін аднаму у выкананні іх мараў і чаканняў. Даруйце мне, калі ласка, калі гэта занадта пафасна. Это таксама вот рашэнне кіруючага савета, і усе рашэнні, якія мы прымаем, мы б хацелі, каб яны дапамагалі набліжэнню нас да вот этой вот нашай карціны будучыні і да выканання нашых мараў і чаканняў. Такім чынам, мы прыйшлі да правіла нумар адзін, што рашэнні дапамагаюць дасягнуць мэты. Рашэнне, которое мы прымаем, яно павінна набліжаць нас да мэты, якую мы паставілі. Калі яно набліжае нас да мэты, значит, яно добрае, і мы яго прымаем. Калі яно удаляе нас ад этой мэты, то, значит, яно дрэннае, і мы яго не прымаем. Вот трымайце это ў галаве, это правило, і тады вам будзе лягчэй зразумець, чаму тое ці іншае рашэнне мы прынялі. І правило номер два: рашэнне не супярэчыць нормам маралі. У нас ёсць такі маральны закон, такі спіс правілаў, якіх мы прытрымліваемся, і рашэнні, якія мы прымаем, яны не павінны быць амаральнымі. Яны не павінны супярэчыць нормам маралі. Кожны дзень мы прымаем нейкія рашэнні, робім выбар. Як зрабіць правільны выбар і не памыліцца? Вот, напрыклад, вы сёння зрабілі выбар прыйсці на нашу сустрэчу. Я думаю, что это правильное было рашэнне. І пытанне такое: вам ніколі не прыходзілася жалець пра тое, што вы зрабілі не той выбар? Не ведаю, як каму, а мне прыходзілася і не раз жалець пра рашэнне нейкае і выбар. І для таго, каб дапамагчы нам ўсё ж такі адрозніваць добро ад зла і правільнае рашэнне ад неправільнага, і існуе такі вот спіс правілаў, якіх мы прытрымліваемся. І гэты спіс правіл, ён дапамагае нам заўсёды прымаць правільнае рашэнне, ён дае адказы на пытанні, што ёсць добро, што ёсць зло, што правільна, што неправільна і што прынясе ці пользу, ці шкоду. І вот для этого існуе такі вот маральны закон. І вот у нашай сістэме каштоўнасці ёсць некалькі рэчаў, якія даражэй за грошы. Ну, напрыклад, я бы назваў рэпутацыя, добрае імя. Мудрэц Саламон сказаў, што добрае імя лепш за вялікае багацце. Людзі — вельмі вялікая каштоўнасць. Людзі — ўсё, што ў нас ёсць. Узаемаадносіны — вельмі вялікая каштоўнасць. Калі ў нас ёсць узаемаадносіны, то есть бывалі часы, калі не было ні замежных паездак, ні дапамогі дабрачыннай не было, нічога не было. Але былі ўзаемаадносіны, і мы адзін аднаму дапамагалі, і сустракаліся, і разам святкавалі там нейкія святы, і разам. Дапамагалі, калі ў каго якая беда. І вот з гэтых узаемаадносінаў і нарадзілася ўсё, што ў нас ёсць. І ўзаемаадносіны, в прынцыпе, это галоўнае, што ёсць. Калі яны ёсць, то нават калі зараз скончыцца, вот зачыніліся межы, да, замежных паездак у нас, папярэдняя паездка была ў сакавіку, а уже красавік, май, уже 3 месяца паездак няма, але ўзаемаадносіны нікуды не дзеліся, як былі, так і ёсць. Добрае імя таксама, ну, вельмі важна. Чаму это так важна? Што калі ў цябе ёсць добрае імя, ты прыязджаеш да нейкага партнёра і кажаш, што вот так і так, я такі такі, он кажа: «О, добра, давай». А калі ў цябе будзе імя і рэпутацыя нейкага жуліка, праходзімца, то хто з тобой захоча мець нейкія справы? То есть добрае імя, яно сапраўды вельмі дорага каштуе. І запляміць яго мы не можам сабе дазволіць. Добрае імя, і мы ухіляемся ад усяго таго, што можа неяк паставіць яго пад пагрозу. І людзі, кожны, лішніх людзей у нас ніколі не бывае, кожнаму ёсць месца, і кожны будзе пачуты, і для кожнага ўсё мы это робім. Вот у адном, хто глядзеў з вас кіно пра Чарлі і шакаладную фабрыку, там дзядуля адзін кажа, што шмат грошай ёсць на свеце, і новыя грошы друкуюцца кожны дзень, а імя ў нас адно, іншага ўжо не будзе. Ці можам мы прымяняць яго на простыя звычайныя грошы? Тое ж адносіцца і да людзей, і ўзаемаадносінаў. І вот як даведацца, ці правільнае было рашэнне, еще один вопрос, такі, еще одно пытанне. Ці правільнае рашэнне было прынята? Часам прыходзіцца прымаць і непапулярныя рашэнні, якія не ўсім падабаюцца. Часам і за нас рашэнне прымае адміністрацыя, напрыклад, і мы вымушаны просто рабіць то, што, ну, прымаюць, допустим, які-нибудь там закон, і мы абавязаны яго выконваць. І мы прымаем рашэнне, што да, мы будзем выконваць законы, якія б они там не былі, мы іх выконваем, хоць мы іх законы или не прымалі, і у нас не пыталіся, ці прымаць іх, ці не. І вот чаму мы думаем, што такія рашэнні правільныя? І Ісус Христос сказаў: «Па пладах іх пазнаеце іх». Добрае дрэва прыносіць добры плод, а дрэннае дрэва прыносіць дрэнныя плады, і па пладах іх пазнаеце іх. Калі дрэва добрае, то і плады будуць добрыя. Такім чынам, усяго два правіла прыняцця рашэнняў. Правіла номер один – это рашэнне дапамагае дасягнуць мэты, і правіла два – рашэнне не супярэчыць нормам маралі. Пра нормы маралі мы яшчэ паговорым далей. Для прыклада, як адбываецца выбар удзельніка замежнай паездкі. І нагадаю, што ёсць тры мэты. Я пачаў з таго, што расказаў вам тры мэты зарубежных паездак. Это тимбилдинг, это рост кожнага удзельніка як лідера, і трэцяе – это новыя кантакты. І як мы выбіраем, хто паедзе, хто не? Хто больш укладаецца у рух да мэты, у таго ёсць і прыярытэт. Образна кажучы, за кожнае нейкае дасягненне, за кожную нейкую добрую справу, за кожны удзел у нейкай акцыі, у мерапрыемстве удзельнік атрымлівае, образна кажучы, плюс там ці бал, і у каго ў плюсаў больш, той і едзе ў першую чаргу. Як вы думаеце, справядліва это ці не? У каго плюсаў больш, той едзе. І у кожнага, в прынцыпе, ёсць магчымасць атрымаць гэты плюс, укласціся неяк у агульную справу, і хто больш укладаецца, у таго і больш правоў на тое, каб атрымаць месца ў этой паездке. Далей глядзіце. Это я про сябе пару слоў хацеў бы сказаць, што ў мінулым годзе я 70 дзён правёў у замежных паездках, бо работа дазваляе мне працаваць удалённо. Вот я сяжу ў Іспаніі, камп'ютар, всё, інтэрнет мабільны. 70 дзён я ў мінулым годзе правёў за мяжой, наведаў 15, там, можа, 20 краін. У тым ліку упершыню я пабываў у такіх краінах, як Македонія, Албанія, Ліхтэнштэйн, Андора, Каралеўства Андора, вельмі маленькае каралеўства, а Ліхтэнштэйн яшчэ меншае. І вот мы там былі у мінулым годзе. Ну, я таксама ў Португаліі, Італіі, Грэцыі, Іспаніі, у Францыі два разы быў. Я ўжо не кажу пра такія блізкія да нас краіны, як Польша, Літва, Германія, Чэхія, Славакія. І это доступно кожнаму з нас. У нас у мінулым годзе было 22 паездкі за мяжу, І было больш, але так атрымалася, што мы просто-напросто не набралі людзей. Бо было некалькі паездак у адным месяцы, кожны тыдзень была паездка. І бывала па дзве адначасова. Таму мы спачатку адпраўлялі сваіх. Пасля ўжо начали браць і з улицы людзей. А пасля уже оказалось, что, напрыклад, у кастрычніку была поездка ў Венгрыю. І просто-напросто не набрали. Там группа была 6 человек, и мы знайшлі только двух. Бо просто уже все наездилися. А у Венгрыі кастрычнік яшчэ лета. Там еще можно было вовсю адпачываць. Сустрэча праходзіла на такім озере Лівелік у Венгрыі. І у нас уже была осень, а там еще лето вовсю. И два человека поехали, просто-напросто не знайшлі больше людей. И вот такие бывают выпадкі. Кожнаму поездки, замежная вот программа обменов, вельмі нам пашанцавала, я лічу, что нас приняли в эту программу, и кожнаму удзельніку нашей супольнасці доступна удзел в этой программе обменов. Але ж не будем забывать, что новые магчымасці — это таксама і новыя абавязкі. Для того, каб поездка адбылася, трэба яе рыхтаваць, трэба рыхтавацца самім, трэба рыхтаваць каманду, трэба ехаць, там выконваць нейкія абавязкі ў самой паездкі. Прыехаўшы дадому, трэба таксама там нейкую справу рабіць, справаздачы падрыхтаваць, заполнить там, что они скажут, анкеты. Добра ездить вот так вот по таких прыгожых экзотычных месцах, але это, не забываем, что это не только новые магчымасці, але это еще и новые абавязкі. И калі вы готовы эти абавязкі на себе брать, то, калі ласка, запрашаю, будем рады, калі вы далучыцеся да нашай супольнасці. Так, вот пару словаў про тое, что часам некаму не зусім падабаюцца наши парадкі, абавязкі. Досыць часто пытаются у нас: а ці можно просто бесплатно поехать у замежную поездку и ничего не рабіць? Это не раз, и не два, и не 10 нават пытались, такие пытанні мне задали. Это сотни, сотни человек присылают мне такие письма, что ці можно вот атрымаць дапамогу и ничего не рабіць, ці можно в поездку поехать и не брать на себе ніякія абавязкі, адказнасць. И, честно говоря, я не ведаў, что адказваць. И я задаў это пытанне аўтару одной книги «Этика поспеху». Вот она, эта книжка. Мы с Аллой познакомились с одной семьей из Злучаных Штатов. Это пераклад на русскую мову этой книги. И вот этот автор, ему уже 82 года, и яны были у двух. И он, и она, им уже по 82 года, и он презентовал свою книгу «Этика поспеху». І яна адначасова прэзентавала сваю кнігу, якая называется «Як дапамагчы мужу дасягнуць поспеху». Разумееце? У яго этыка поспеху, то есть он сам дасягае поспеху, а ў яе «Як дапамагчы мужу дасягнуць поспеху». Ім 82 гады, жывуць разам 60 год, у іх чацвёра дзяцей, 22 ўнукі, 16 праўнукаў. Яна ў маладосці была міс, там, каралева прыгажосці ў сваім штаце, а ён зрабіў кар'еру ад звычайнага там супрацоўніка до генеральнага дырэктара карпорацыі. Пачынаў он з таго, што майстраваў, рамантаваў ксераксы, а стаў пасля генеральным дырэктарам карпорацыі. І ён лічыць, што от яго этычны кодэкс дапамог яму дасягнуць поспеху, а яна лічыць, што... І таксама ён лічыць, што у предисловии до своей вот этой вот книги он піша, что я не ведаю, як мне удалося дасягнуць поспеху і ці ўдалося бы, каб не яна. То больш он лічыць, што яе заслуга у тым, што он стаў генеральным дырэктарам, што яе заслуга большая, чым у яго самога. И вот как бы мы с Аллой подошли до их, познакомились, там на ламаным нейкім англійскім размаўлялі і спыталіся, што рабіць, калі прыходзяць новыя людзі і ім не падабаецца наш маральны кодэкс, калі не падабаюцца наши парадкі, што рабіць. Вот што ён рабіў, калі он быў дырэктарам сваёй карпорацыі, ці ўсе яго работнікі раздзялялі яго это маральныя нормы, ці ўсе ім это падабалася. И вот я ему спытаў, што рабіць, калі некаму не падабаюцца нашы маральныя законы, калі ім не падабаецца, што у нас тут адбываецца, і што рабіць. І ён адказвае так, што ўсё это з-за таго, што людзі глядзяць на нас звонку. Яны глядзяць на нас извне, снаружи, а калі людзям дапамагчы убачыць сітуацыю знутры, то ім лягчэй будзе зразумець, чаму іх прапановы для нас не падыходзяць. Вот чаму для нас не падыходзіць прапанова, что давайте я буду только за бесплатно ездить у поездки, а вы будете для мяне эти поездки организовывать. Чаму эта прапанова для нас не падыходзіць? Калі паглядзець на сітуацыю з другога боку, конечно, і любы хацеў бы, чтобы для яго арганізоўвалі там адпачынак за мяжой, там зрабіць селфі там возле пальмы или на море, пабываць там у розных экзотычных месцах, пафоткацца там, поесть и смачна, и всё за бесплатно. Конечно, много кто хотел бы так, каб яму арганізавалі такі сервіс. Але не ўсім падабаецца, што ёсць нейкія абавязкі в этих праграмах. Калі прапануюць, что давайте я буду только ездить, а вы будете все абавязкі выконваць, то мы прапануем зараз паглядзець на эту сітуацыю з другога боку, з боку тых, хто арганізуе праграмы. Вот калі б я прапанаваў, напрыклад, вам, што вы будете арганізоўваць замежныя паездкі, будете знаходзіць дабрачынную дапамогу, будете знаходзіць спонсораў, а я буду только спажываць і адпачываць. Вы б згадзіліся? То есть вот так вот выглядае изнутри нашай супольнасці прапанова, что давайте я буду атрымліваць, а вы будете ўсё рабіць. Ну, это ж абсурд, згадзіцеся. Таму, ну, мы ўсе абавязкі дзелім пароўну, і у залежнасці ад таго, колькі чалавек укладае у агульную справу, тым, скажем так, і больш ён мае нейкіх магчымасцей атрымліваць дапамогу ад другіх. Разумееце мяне? Значит, еще пару слоў, для чаго мы існуем і што мы хочам дасягнуць. І калі мы ведаем, што мы хацелі бы, тады мы разумеем, як гэта зрабіць. Калі мы просто будзем усіх жадаючых вазіць за мяжу, то мы, ну, просто, як это сказать, звалімся з ног і ўсё роўна ўсіх жадаючых не звозім. У Беларусі 9 мільёнаў людзей жыве, і ўсіх мы не здолеем забяспечыць усім неабходным. Але мы ведаем, што мы хацелі бы нечага дасягнуць, і калі мы ведаем, што мы хочам, тады мы думаем, як гэта зрабіць. І так, значит, вы прыйшлі да таго, узноў вяртаемся да мэтаў нашай справы, вообще для чаго мы жывём на этой зямлі грэшнай. Калі образна казаць, то тое, з чаго мы пачыналі, мы хацелі б жыць у Эдэмскім садзе. І першае, значит, мы хацелі бы жыць самі, як у Эдэмскім садзе, і другое, мы хацелі б як можна больш людзей прывесці ў гэты Эдэмскі сад. Эдемский сад образно это тое, что внутри нас есть. Это место такое супакою души, место лагоднасці сэрца, место радости, место любови, место задавальнення, место гармонии, гармонии с собой, гармонии со своей семьей, гармонии з іншымі людзьмі, гармонии с Усявышнім. І вот мы хацелі б, напэўна, каб у нашым Эдэмскім садзе не было хваробаў, не было некай нестачы, не было некай несправядлівасці, не было ніякіх крыўдаў, іншага нейкага зла, але наоборот, каб была радасць, благословенне і супакой, і любоў. І ў адносінах з іншымі, каб была ўзаемная павага, узаемная падтрымка, узаемная дапамога, узаемная любоў, калі ўжо на тое пашло. І вот прынятае рашэнне, мы б хацелі, каб яно набліжала нас да этой вот мэты, такога вот, чаго мы хацелі б дасягнуць. І прынятае рашэнне, яно наблізіць нас ці не наблізіць. І вот это вот наш закон, што мы дапамагаем усім, а найперш сваім, мы лічым, што яно набліжае нас да этой мэты. І мы карыстаемся ўжо гэтым правілам гадоў, может быть. Наша супольнасць існуе уже больш за 20 гадоў, а гэтым правілам мы карыстаемся, можа, 5-6 гадоў. І розніца вялікая. Лепш мы сталі жыць, больш мы сталі атрымліваць і дапамогі, і больш магчымасцей у нас з'явілася дапамагаць іншым. Мы дапамагаем усім, але найперш ўсё ж такі сваім. Значит, пра тое, што як стаць сваім, мы таксама трохі ўжо гаварылі, еще раз да этого вернемся. І нашы дзверы адчыненыя, мы гатовы дапамагаць усім, а найперш сваім. Значит, ці звярнулі вы ўвагу, што Чым нас больш, тым лепей. Мы спрабавалі і маленькім числом, там 10-15 чалавек, але ўсё ж таки, калі людзей больш, то веселей. Таму мы запрашаем пастаянна новых людзей, запрашаем новых удзельнікаў, і нашы дзверы адчынены. Мы гатовыя дапамагаць усім, а найперш сваім, і кожнага, хто гатовы і сам дапамагаць другім, мы запрашаем у нашу супольнасць. І вот калі вы спытаеце, як стаць сваім, то найперш это трэба хацець гэтага, быць гатовым не только спажываць, але і прыносіць нешта ў супольнасць, падтрымліваць іншых, дапамагаць, ахвяраваць і быць разам. І нашы дзверы адчыненыя, кожны, хто ўвойдзе, як напісана ў Евангеліі, той будзе вячэраць з намі, а мы з ім. Значит, хто прымае рашэнне яшчэ? Это, напэўна, уже апошні пункт нашай сённяшняй размовы. Па-першае, рашэнне прымае той, хто за яго адказвае. Любое рашэнне, за якое вы гатовы несці адказнасць, вы можете яго прыняць. Разумееце? Рашэнні прымаюцца многія калегіяльна. Мудрэц Саламон сказаў, што пры мностве саветаў будзе рашэнне правільнае. І трэба выслухаць усе саветы. Калі я прымаю нейкае рашэнне, я выслухваю ўсіх, у каго ёсць якое меркаванне, але рашэнне ўсё ж такі трэба прыняць самому. Бо за рашэнне ёсць адказнасць. Калі вы гатовы за это рашэнне адказваць, то вы можете яго прыняць. Калі вы не можете самі ўзяць на яго адказнасць, то вы не можете некага прымусіць, каб он рашэнне такое прымаў, як вы сказалі. Ну вот прыклад вам прывяду. Была сустрэча, і чалавек кажа: «А давайте прызначым каго-небудзь, хто будзе, вот я буду яму прысылаць размеры маіх дзяцей, у нас ёсць ну, дабрачыннае гуманітарнае адзенне». І вот одна сем'я кажа, что мы бы хотели, мы будем присылать вам размеры наших детей, а вы будете для них подбирать адзенне. Прызначце кого-нибудь. И я так сам себе думаю: ну кого вот прызначыць? Давайте вас прызначым. Я ей кажу: вот давайте вам будут все досылать размеры, а вы будете приходить и там перебирать все эти скрынкі с адзеннем и кожнаму выбирать тое, что кто просил. И они такие кажуць: «Ой, не, а это ж как бы столько часу трэба, это ж столько надо там тягать эти коробки и все это перебирать. Не, мы не можем». Ну так вот не можете, так а кто может? Разумееце, калі вы прапануеце нейкую прапанову, что вот это будет добра, конечно, это было б добра, але хто это зробіць? Рашэнне прымае той, хто за яго адказвае. Рашэнне прымаецца калегіяльна. Ёсць вельмі много нюансаў, дзе трэба советоваться, трэба раіцца, трэба думаць нешта. Карацей, мы говорим про тое, што рашэнне лепей прымаць калегіяльна. Один человек, калі прымае рашэнне, ён можа памыліцца. Ну, прыклад таксама прывяду. Вот я арганізаваў уже, не знаю, больше за сотню поездак замежных. Але я вельмі далёкі ад такой думкі, што я ўсё ведаю, як яны арганізоўваюцца. Я много чего не ведаю. Таму советуюсь, советуюсь, советуюсь. То есть нехта ведае менш, чым я, але ён ведае іншае трохі, чым я. І разам мы параіўшыся, мы рашэнне прымем больш правільна, чым я бы прыняў сам, ці той другі мой памочнік прыняў бы сам. Усё ж таки калегіяльнае рашэнне лепей. Але ўсё роўна ёсць нехта адзін, который адказвае за это рашэнне. Калі я прыняў рашэнне, што будзе так, значит, правильное оно рашэнне, значит, мне увесь почет. Если неправильное, значит, мне уся вина на мне. Разумееце? Хто прыняў рашэнне, той за яго адказвае. Іерархія рашэння. Ёсць нейкія дробныя рашэнні. То есть вы прынялі рашэнне самі, прыйсці сёння на сустрэчу ці не. Кому позвонить, кому там что письмо якое написать, кому что сказать, кому там, ну, с кем иметь справы, с кем не иметь справаў. Это можа прынять кожны на сваім узроўні. Значит, больш нейкія важныя рашэнні, то прымае камісія. Напрыклад, камісія прымае рашэнне пра размеркаванне. Значит, прыйшла нейкая дапамога, прыйшлі заяўкі, хто хоча яе атрымаць, і камісія садзіцца і пачынае лічыць, колькі ў нас у наліччы ёсць чаго, колькі на кожную сем'ю дастанецца, каму больш, каму менш. Это ўсё прымае камісія. І калі ўсё ж таки рашэнне больш нейкае важнае, то тады Прымае нейкая камісія. Калі яшчэ больш важнае рашэнне, то прымае кіруючая рада. Ёсць такая структура ў нас, это кіраўніцтва, которое, напрыклад, прымае рашэнне аб членстве, прымае рашэнне нейкія пра планы. Там, і вот эти ўсе рашэнні прымае кіруючая рада. І ёсць такія вельмі глобальныя рашэнні, якія прымае агульны сход. Агульны сход, ён выбірае кіруючую раду, ён прымае справаздачу, ці добра яны працавалі, ці не, ці хваліць іх, там, ці іх ругаць, ці іх сняць з працы, ці іх там наоборот там неяк узнагародзіць. Это ўсё прымае рашэнне агульны сход. Агульны сход прымае, ну, можа прыняць, в прынцыпе, любое рашэнне, і яго ніхто адмяняць не можа. Все такія глобальныя, самыя важныя рашэнні то прымае агульны сход. І это, напэўна, ўсё, што па прыняцці рашэнняў. Пытанні ёсць у вас якія? Калі ёсць, то можете сказаць у мікрафон ці напісаць у чат. Так, добра. Значит, яшчэ я хацеў бы скончыць вось чым. Так, пытанне ёсць. Так, добра, Наталья, вы пішыце, а я пакуль прачытаю то, што яшчэ хацеў сказаць, і тады адкажу на вашы пытанні. Добра? Значит, вот чым я хацеў бы скончыць, што яшчэ раз вярнуцца да тэмы нашых мараў. Што шмат у каго з нас ёсць мара, у мяне таксама ёсць, і мара можа не выконвацца, таму што мы заняты іншым. Заняты іншымі справамі, і да той мары ўсяго нашага жыцця так рукі і не даходзяць. Бо трэба займацца нейкімі справамі, на працу хадзіць, з дзецьмі займацца, нейкія вырашаць такія вот бягучыя пытанні, і да мары так рукі не даходзяць. І мы можам адзін аднаму дапамагчы выканаць сваю мару. І ёсць некалькі мараў, якім споўніцца даволі проста. Ну, напрыклад, я ўжо казаў, што калі у вас ёсць мара паехаць у Іспанію, там, Грэцыю ці Турцыю, то гэту мару ўвасобіць прасцей простага. Проста пакуль дзейнічае яшчэ праграма, і таксама у нас была сустрэча дзесьці з паўгады таму там з дыпламатамі замежнымі, і адзін з іх сказаў, што на 21 год еще продлится эта праграма, еще дзеянне працягнецца. І такім чынам проста прайдзі навучальны курс і едзь. Это дзякую Господу Богу Всевышнему, что нас некалі прыняли в эту программу, и мы можем вот такие вот вандроўкі совершать регулярно. То можно и до дому не приезжать. То можно ездить с одной поездки в другую, и там можно целый год провести. Магчымасцей вельмі шмат, их тысячи там этих розных сустрэч замежных, только едь. Але, ну, ёсць і абавязкі. Просто так паехаць не атрымаецца. Трэба прайсці навучальны курс, трэба ўдзельнічаць у падрыхтоўкі.